Abanyanyimbo korwa ase ekaunti ya Kisii nigo bababeka biara abawakiri bane abwo bakageire koba abang'ainereria gose ab'oborimo ime y'omochie obosongo abwo babere bakoenana obokoreri bw'oborimo gochia ase abamenyi b'omochie oyio abwo babere bakorigia obokoreri abwo ao ao ime y'ekaunti eyio gose ime y'omochie obosongo. Na omosako oyio nigo obwateranwa amo nekiombe ki'abawakiri eki giabwaterana amo na abanyanyimbo na aya nigo agocha magega ya serikali y'ekaunti ya Kisii Koraria amabaga y'emeremo ayio abanto bagenderete koimokia ebitambokero ao bi'okonyara kwabo gokoiranerera gose mbanyare koba bakonyora amabaga ayio. This morning we were called from the Kisii County Public Service Board. There have been complaints since the board advertised various positions that are supposed to be filled in by the Kisii County government and there are complaints that there are people who are hanging around the board offices who are masquerading as advocates who are misleading members of the public and that we are also having cybers, cyber offices that are within that region, within the board offices, who have stamps, advocate stamps. They are certifying documents, they are commissioning EACC documents without being advocates. Today we managed to arrest three of them. We, together with the stamps they were using. We did call the advocates that their stamps were being used, and they confirmed to us that they don't know such individuals, and they said that suspects are already in custody. Yes. Nimefika Public Service Board ku apply for my brother na nimepata advocate akaniambia lipa shilingi 300 tukusaidie ndio uingize makaratasi. So our governor alisema hakuna mambo na pesa kupeleka makaratasi kwa board, na ndio nimeshangaa mbona tena tunapata watu wamesimama kwa gate wanatuambia tupeane pesa. Because I was not aware what is going on. And then from there they asked me who signed for you. I directed them to the man who signed for me. They arrested the man. He's at the Kisii Central Police.